dobrodošla nam. Bila nam srećna, dugovjeka, neomražena. Od Gospoda Boga blagoslovena, od ljudi časna i poštena. Neka bude srećan dolazak tvoj u moju kuću. Od danas pa u buduće ja dobivam drugoga sina. Živio! Zdravo bili! Neka nam je srećna! Amin. Naša divna li je, naša divna li je, naša. Džever vaša, a još ljepši džever vaša, džever vaša, a još ljepši džever vaša. Gospodine stari svate, podižem ovu čašu za ljubav našu, a srećno viđenje. Ova svečanost neka bude srećna, čestita, dugovjeka, neomražena, sa svojim milim i dragim ako Bog da. Baš mi je milo i drago što ste se pohvalili tamo kod naših prijatelja, da ste dočekati, da ste imali velike zdravice uz put i tako dalje, tako dalje. Neka nam bude ovaj dobitak srećan, dugovjek, neomražen, po sve naš skup ako Bog da. I da se ovaka veselja i ove svečanosti u buduće šire sve više i više i sve bolje. Da pijemo, da se veselimo, ovdje se vaš da veselo, sve u zdravlju, ratluku, zadovoljstvo ko Bog da. Časno sjeli, a poštenije ustali. Svi zdravo i ja s vama. Živjeli! Domaćine, hvala ti na zdravici. Hvala vama i takim obrazima. Srećan ti dobitak. Zdravo bio. Posle godinu da se obraduješ. Amin. Prvo pa muško, gdje sreća i Bog pomaže. Amin da Bog da. Da napuni pun dom i neka bude srećno za oba doma. Živio mi 100 godina napunio. Živio. U strpezu, niz trpezu, boca rakije, u strpezu, niz trpezu, boca rakije. Na zdravce je starom svatu, nek se napije, na zdravce je starom svatu, nek se napije. Zdravo stari svat. Zdravo bio. Gospodo svatovi, u ime vaše imam slobode da pozovem domaćina, da ovome ovnu okrene rogove naopako, da sjedemo jer smo se dosta umorili, a njemu veliko dobro učinjeli, kuću mu napunili, da se i mi malo odmorimo i ograšimo i spremamo za put. Domaćine, ispunite moju molbu. Hoću. Gospodo svatovi, budite slobodni, izvolite, umorni i tako dalje. Ruke na korist. Zdravo bio življen. Bože, a veseli Bože. Veseli se u dogada, veseljeti bilo važno. Veseli se ovi dome, došo golubija tu svome. Veseli se ovi dome, došo golubija tu svome. Što se ne bi veselili kad smo Jova oženili, što se ne bi veselili kad smo Jova oženili. To te zovu pivo, što te zovu, što te zovu, pivo, što te zovu. Kalovita, potočljiva, kalovita,